21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. China vanlawng a tlaknak hi tuah hramhrammi a si tiah an ruahnak kong. Ukraine ram Mariupol khua Russia kut chungah a tla deng cang kong. Myanmar rammi a zaleng Thai nih an tlaih hnanak kong. Aizawl khua ralzaam chungin pumtlamtling lo hna caah a dang tein umnak an herhnak kong, Minṭek khuami pathum tlaih an tonnak kong, palik pakhat PDF Thilin sin hriamtling he aa fonhnak kong kan chim la. China vanlawng a tlaknak hi tuah hramhrammi a si tiah an ruah. Tuluk nichuahlei kap March thla chung i vanlawng a tlaknak hi Black Box nih a langhter ning cun vanlawng mawngtu umnak i minung pakhatkhat nih a thlak hramhrammi a si lai tiah American lei rian ngeitu hna hngatchan in Wall Street Journal nih nihnih ni ah khan a langhter. Tuan deuh hlathlainak an tuah zongah seh thilri lei kap si loin vanlawng mawngtu hna pawl cu a hlei in hlathlainak an tuah tiah rian ngeitu pakhat hngatchan in Reuters media nih a langhter ve. Vanlawng sertu Boeing company tu nih cun zeihmanh chim loin China cozah tu hal hna u tiah a chim zong theih a si. American lei thilkuat humhimnak lei rian ngeitu NTSB zong nih atu tiangah thawngthanhnak zeihmanh an ngei rih hna lo. Boeing 737-800 vanlawng cu March thla chungah khan China ram Kunming in Guangzhou lei a cuan lioah Guangxi hmunhma hrawng a phanh lioah ruahlopi in a sannak in a tanglei ah a tla i aa citmi minung 123 le vanlawng rianṭuan minung pakua an thi hna tiah theih a si. Boeing 737-800 vanlawng phun pawl hi 1997 in hmanhram an thawk cangmi hna an si i zumhtlak zong an si hna. Tuan deuh hlathlainak an tuah zongah seh thilri lei tlamtlin lonak zeihmanh an hmuh lonak kong China cozah nih a chim zong theih a si. Ukraine ram Mariupol khua Russia kut chungah a tla cang lai. Ukraine ram Mariupol khua a khammi Ukraine ralkap a zaleng nih ṭha tein ceihmainak an ngeih hnuah Russia ralkap sinah a sungh pek in hmunhma an khuarnak sehzung cu thlah ding in timhtuahnak an ngeih caah Mariupol khua ning in Russia kut chungah a tla deng cang. Raltuknak a chuah hlan ah minung singli le thong 30 hrawng an umnak Azov rili kam ah a ummi Mariupol khua cu Russia nih thlathum deng a doh i Ukraine kahdohnak chungah a ngan bik teinak zong a si kho men. Asinain Russia nih nichuahlei Ukraine ram lak khawhnak ding, Ukraine President Volodymyr Zelensky cozah thlak ding le Ukraine khuapi Kyiv lak khawhnak ding cu aa harh ko la. Russia nih hriamngan in a kah lengmang ruangah a rawk dih deng cangmi Mariupol khua ah mipi thongkul hrawng an thi cang lai tiah Ukraine cozah nih a ruahdamh. Thonghnih 14 ah Russia nih Ukraine sinin a chuhmi Crimean Peninsula le Russia khuapi karlak ah Mariupol khua hi a ummi a si. Fak tuk in hliamhma a tuarmi tal in Ukraine ralkap 260 nih May ni 16 ah Azovstal sehzung in an chuak i Russia ralkap sinah a sungh an rak pek cang. Sehzung chungah aa tapmi Ukraine ralkap pawl ṭhialkamnak caah kan tawlrel cuahmah liopi a si tiah Ukraine cozah nih a chim ko nain pazeizat dah an tang rih timi cu fiang in a chim lo. A bubu in sungh an peknak puai tiah Russia nih a chim. Ukraine lei nih cun khuakam hngaktu ralkap pawl cu an rian an tlamtlinh tiah a chim ve. Ukraine ralkap pawl sehzung chung in an chuak cang tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky nih a thanh lioah annih pawl cu pasal ṭha an si caah an nun a herh tiah a chim. Myanmar rammi a zaleng Thai palik nih an tlaih hna. Thai ram chungah nifatin ngawt in rian kawl ding in a rami Myanmar rammi tampi an um i Thai cozah nih phungning loin a lutmi an tlaih lengmang hna. May ni 14 nikhat chung lawngah tlaih a tongmi Myanmar rammi 300 hrawng an si i May thla thawk in atu tiang tlaih a tongmi 1300 leng an si cang. i phungning loin mi a phurtu pali zong an tlaih chih hna. Thai ram ah rian kawl ding in a kalmi cu nifatin in Thai ram chungah luh lengmang a si i May ni 14 nikhat chung lawngah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 300 hrawng tlaih an tong i May thla canceo tiangah 1300 leng le puaisa 14 tlaih an si. Atu bantukin ramri ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna cu nifatin ngawt in tlaih an si lioah Myanmar rammi pawl a tingleng in rian an ṭuannak Samut Sakhong peng chung an umnak hmun tiang phungning loin a lutmi Myanmar rammi 30 40 kar tlaih an si tiah U Mu Cu nih a chim. Thai cozah nih Myanmar Thai ramri hlei in ramhnih hnatlaknak minthut MOU thawngin phungning tein rianṭuantu pawl auh hramthawk a si cang caah atu bantuk phungning loin luhnak pawl a zor deuh cang lai tiah ruahdamh a si. Aizawl khua ralzaam chungin pumtlamtling lo hna caah a dang tein umnak an herh. Chin ramkulh Matupi in Aizawl ah a zaammi ralzaam chungin pumtlamtling lo hna caah a dang tein umnak an herh tiah pumtlamtling lo ralzaam chungkhar nih Mizzima ah an chim. A luancia 2021 November thla chungah Matupi peng ah a ummi Ngalai khua le Phanai khua i pengkomh zung ah hmunhma a khuarmi sac ralkap le CDF Matupi karlak kahdohnak a chuah hnu ah khuate cheukhat in khuami hna cu an khua ning in India-Myanmar ramri ah an zaam dih. Aizawl khua ah a ummi ralzaam a tam deuh hi cu Matupi lei in a rami an si. Mino le tar tampi an rak phan. Ralkap nih an khua chungah hriamngan in a kah caah an um ngam ti lo. Pumtlamtling lo tar pawl a rak phanmi an i tel. Harnak an tong taktak, tiah Laikhua ralzaam pakhat nih Mizzima ah a chim. Fur a tlak hin cun a zual chin lai. Camp chungah chungkhar pakhat le pakhat puan kham in an um hna. Pumtlamtling lo tar hna nih cuka hmun ah cun zunte an kal beh i an chungkhar nih an va thlet tawn. Fur a tlak ahcun a tlamtling lo taktak lai. A si khawh ahcun anmah pawl hna caah hmundang tein umnak an herh ko. Chungkhar pakhat i an fate cu umṭhutnak aa harh tuk caah vawlei cungah a si khawhnak in a um ruangah pumtlamtling lo ah aa cang tiah a langhter. January thla ah Matupi peng Ngalai khuami pahra cu ramlak ah sia an kawlnak ah sac ralkap he an i tong. Sac ralkap nih hri in an hren hna i an thah beh hna tiah theih a si. January thla ah a rak zaam vemi chungkhar pakhat i an fate cu rak zaam a si lio ah khan a ngandam ko. Atu hmun ah cun a si khawhnak in umṭhut a si caah zeitindek a si. Puai lio a ngei. Polio a ngei. Ṭha tein thlop manh a si ahcun a dam ṭhan ko lai tiah Ngalai khuami pakhat nih a chim. Sac nih hramhram in uknak a lak hnu in Mizoram ah a zaammi Myanmar ralzaam 30,000 leng an si cang i cu chung in minung 8,000 cu Mizoram cozah nih refugee ID a chuahpiak cang hna tiah theih a si. Mintek khuami pathum tlaih an tong. Mintek khuachung ah a ummi mipi pathum cu a luancia May ni 15 le ni 16 ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Sicheh lei mino pahnih an si. An theihmi nu pakhat tangka thoh ding in an thlah hnu an kir lei ah an tlaih hna hi a si. Ceuṭhu ah cycle remh dingin a kalmi mino pakhat zong tlaih a tong. Ahohmanh leng chuak hlah u tiah nawl an chuah ni a si. Mipi vialte caah a herh tiah an ruah i rian ngeitu pawl nih an thanhmi cu kan ngeih ah a ṭha tiah Mindat khuami pakhat nih The Mindat Post ah a chim. Tlaih a tongmi Mindat khuami pathum cu Infantry 274 ah an kuat hna i a luancia May thla thawk ah Magway ramṭhen Ceuṭhu ah cycle cawk ding in a kalmi Mindat khua mino pahnih cu an tlau i atu tiang an chungkhar nih an pehtlaih kho rih hna lo tiah khuami hna nih an chim. Palik pakhat PDF Thilin sin hriamtling he aa fonh. Magway ramṭhen Kankaw pengkomh Semintaw palik sakhan in palik pakhat sac kuttang um duh lo ruangah M13 meithal pakhat, kuan bawm pahnih, kuan 65 he People Defence Force Thilin Yaw Rizin sinah pehtlaih in CDM a tuah hi a si. Mah CDM a tuahmi palik le a chungkhar nih CDM tuah ding in an pehtlaih tik hna ah PDF Thilin Pahkah Phah chungtel hna nih him tein an lak khawh hna i People Defence Force Thilin Yaw Rizin nih laksawng ah sing 50 an pek hna. Sac uknak hrambongh lio ah mizapi sin aa fonhmi CDM palik cu lunglawm tein kan in don hna tiah PDF Thilin nih thawng an thanh. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.